أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин яратгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этген саялы. Аллагьу Таала макътав болсун, Аллагьу Таала бизин жума жамаатгъа къошулагъанлардан этген саялы. Къардашларым, Аллагьгъа макътав этмек булан, адам Аллагьгъа макътав эте буса, янгыз тили булан тюгюл, юреги булан Аллагьгъа макътав эте буса, шо адам англап башлай Аллагьу Таала берген экенин оьзюне ниъматны. Гьали гьар биз шуну айтагъан заманда, Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизин яратгъан саялы. Аллагь сюйген буса, бизин яратмай къоюп болады чы. Биз вообще болмай къалып боладыкъ. Аллагьу Таала оьзю сююп яратгъан бизин. Аллагьу Таала оьзю сююп бизге, бизде бар келпетни берген, къаркъараны берген. Аллагьу Таала оьзю сююп биздеги гьакъылны берген. Аллагьу Таала оьзю сююп биздеги гючню берген. Аллагьу Таала оьзю сююп биздеги савлукъну берген. Аллагь сюймеген болгъан буса, Аллагьгъа бирев де гючден бизин яраттыртып да болмайды. Бизге савлукъ бердиртип де болмайды. Бизге гюч-къуват бердирип, гьакъыл бердиртип де болмайды. Аллагь оьзю сююп этмеген буса шу затланы. О саялы биз гьар заман англама тарыкъбыз. Биздеги барча бар ниъмат Аллагь берген, Аллагь берип тура. Шу Аллагь берген ниъматланы лап да уллусу Аллагьгъа инанмакъ. Шо да Аллагь берген ниъматдыр. Аллагь берген бизге насипдир. Аллагь берген тавфикъдир бизге тюз янны тангламагъа. Шо саялы, къардашларым, биз гьар заман Аллагьгъа шюкюр этмеге тарыкъбыз. Гертиден де, ислам дин деп айтагъан дин Аллагь оьзюню, оьзю яратгъан къулларына танглагъан диндир. Оьзю яратгъан къуллагъа танглагъандыр Аллагьу Таала бу динни бизин талайлы этмек учун, дюньяда да, ахыратда да. Ислам дин деп айтагъан дин камил диндир, полноценный. Гьар яндан къуршагъандыр ислам дин. Динде гьеч бир кемчилик ёкъдур, гьеч бир ер ёкъдур динде оьзюне бир зат къошмагъа, бир зат тайдыртмагъа гьажатлы ер ёкъдур динде. Ислам дин деп айтагъан дин дюньяны дини де дюрдюр, ахыратны дини де дюрдюр, къардашларым. Аллагьу Таала бизге олай динни йиберген. Оьзю инсанны бу дюньядагъы ва ахыратдагъы гьар ерине не затгъа гьажатлы буса, гьар ерин шу дин бизге англатгъан, баян этген. Шу ислам дин баян этмей къоймагъан бизин мал яндагъы ишлерибизни де. Биз къазанагъан болсун, биз харжлайгъан болсун, биз оьзю булан яшайгъан болсун, Аллагьу Таала гьар затгъа баянлыкъ этген. Аллагьу Таала гьар затны ёлларын гёрсетген. Ва шу малгъа бакъгъан янда гьар заман бизге бираз къыйын бола шу мал-малны ишлерде. Къыйын къачан бола? Адам эсине геле буса, меники мал деп эсине геле буса, бу акъча меники, бу уьй меники, бу машин меники, бу тюкен меники, бу башгъа бир зат меники деп адам эсине геле буса, оьзюню бир затын бермеге къыйын тие адамгъа. Амма тек Аллагьгъа герти кюйде инангъан адам, о биле, инсанны гьеч бир заты ёкъ. Инсанны гьеч бир заты ёкъ. Биз оьзюбюз де оьзюбюзнюки тюгюлбюз. Бизин къолубуздагъы мал бизинки нечик болуп бола? Гертиден де, Аллагьу Таала бизин къолубуздагъы мал, биздеги байлыкъ да, барлыкъ да, бары зат Аллагьныкидир. Аллагь бизге замангъа берген, бизин сынап къарамакъ учун. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن. Аллагьныкидир дей кёклердеги бар мулклар, ердеги бар мулклар, ерлерде, кёклерде бары да Аллагьны мулклары, ва шону ичиндеги бары да зат Аллагьны мулклары. Биз оьзюбюз де, бизин байлыгъыбыз да, бары зат Аллагьныки. Ва Аллагьу Таала садагъаланы беригиз деп айтагъан заманда бир аятда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. Гьали къарагъыз, Аллагьу Таала нечик айта: сиз олагъа беригиз дей, гьажатлы адамгъа сиз беригиз Аллагьны малындан дей, Аллагь сизге берген. Аллагьу Таала айтмай, оьзюгюзню малыгъыздан беригиз деп айтмай. О не затны англата? Адамны оьзюню малы болуп болмай. Бола Аллагьу Таала бизге заманлыкъгъа берген зат. Биз оьлгенден тутуп бары зат уьзюле. Аллагьу Таала айта, шу Аллагь сизге берген малдан беригиз дей. Аллагьу Таала башгъа Къуран аятда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Гьей бусурман адамлар, дей. Гьей иман салгъан адамлар, сиз харжлагъыз Аллагьны ёлуна, Аллагь сизге ризкъы этип берген затлардан. Сиз харжлагъыз сизге олай гюн гелгенче, дей, оьзюне сатыв-алыв болмажакъ, оьзюне къурдашлыкъ болмажакъ, оьзюне бирев-биревге кёмек этмек болмажакъ. Ай, къыямат гюнню айта. Къыямат гюн сизге гелгенчеге, сизде имканлыкъ бар чагъы харжлагъыз, дей. О оьлюм гелген заманда, о къыямат гюн гелген заманда адамлар ойлашажакъ: шу яхшы амал этген болгъайдым, шу садагъагъа къошулгъан болгъайдым, шу ишни этген болгъайдым деп ойлашажакъ, амма тек о гюн уже къутгъарув ёкъ. Аллагьу Таала айта: «والكافرون هم الظالمون». Гавурлукъ этгенлер, инанмагъанлар, шолардыр, дей, зулмучу адамлар. Инсан оьзюню малына бакъгъан янда бир вакил йимикдир. Герти кюйде, гьакъыкъат кюйде малны бары затны еси Аллагь, амма тек инсан бир вакил йимикдир, Аллагьны малын харжлайгъан. Ва вакилге ярамайдыр малны харжламагъа, шо сени вакил этген адам, гьали биз англайгъан кюйде, адам биревню вакил этсе, шулай затгъа харжла акъчаны деп, шо вакил болгъан адамгъа да затгъа харжлама ярамай шону. Шо кюйде биз де, Аллагьу Таала бизге берген малны Аллагь гёрсетген бизге къайда харжламагъа тарыкъ. Шо Аллагьу Таала айтгъан ёлдан къайрысына харжламагъа ярамай. Адам Аллагьу Таала айтгъан ёлдан чыгъып, башгъа затлагъа харжласа, шо адам Аллагьгъа аси болгъан адамдыр. Аллагьгъа аси деп айтагъан зат ослушаться этген адам бола. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, къыямат гюнню сыфатлай туруп, бир къыямат гюн болажакъ бир затны эсгерип айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Къыямат гюн болгъан заманда гьеч бир адам бир абат алмас, – дей, – шо адамгъа соралмай туруп оьмюрюню гьакъындан, оьмюрюнгню не затгъа харжладынг деп айтып соражакъ Аллагьу Таала. Мен сагъа оьмюр бердим», – дежек. Гьар кимге Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю оьмюрлер бере. Шо берилген оьмюрге гёре де сорав да тюрлю-тюрлю болажакъ. Мисал учун, бир адам яшай 60 йыл болгъанчагъа. Аллагьу Таала айтажакъ: «Мен сагъа 60 йыл бердим. Не затгъа харжладынг?» 60 йыл гете, 70 йыл гете, адам Къуран охуп болмай, адам намазын тюз къылып болмай, адам башгъа бир дин якъдан илму охуп, илмусу ёкъ, бир гьайсыз яшав гетип къала адамны. Шо яшавну гьакъында Аллагьу Таала соражакъ: «Мен сени яратдым магъа къуллукъ этмеге, сен нечик оьтгердинг оьмюрюнгню?» – деп соражакъ Аллагьу Таала. Сонг соражакъ илмусуну гьакъындан: «Мен сагъа илму бердим, мен сагъа динни билдиртдим, пайхаммарлар йибердим, китаплар йибердим, Къуран китап, Таврат, Инжил, Забур китаплар йибердим сизге. Пайхаммарлардан сонг алимлер йибердим сизге. Сизге дин етишди. Бу зат ярай, бу зат ярамай деп айтды сизге. Шу менден етишген илму булан нечик амал этдигиз?» – деп Аллагьу Таала соражакъ. Сонг Аллагьу Таала малны гьакъындан соражакъ. Нечик, не ёл булан къазандынг малны? Гьалал ёлдуму сен мал къазанагъан ёл? Не этип къазандынг ва къайда харжладынг деп соражакъ. Гьалал затгъа харжладынгмы? Дин айтагъан ерге харжладынгмы? Аллагьу Таала шу затланы гьакъындан соражакъ. Къардашларым, къыямат гюн бек къыйынлы гюндюр. Ва Умар асгьаба радияллагьу ангьу айта болгъан, гьисап этмекни гьакъындан адам оьзюне къыямат гюню гьисабыны алдында. Гьали шу соравланы оьзюбюзге берип къарасакъ биз, оьмюрюбюзню не затгъа харжлап турабыз? Эртен тургъан заманда бизин биринчи къайгъыбыз не зат бола? Бизин гьар кимни бола башына оьзюню бир ойлары, бир затлары, гележекге бир планлары деп айтагъан кюйде. Сени шо башынгдагъы ойларынг, умутларынг не зат булан байлавлу? Аллагьны дини булан байлавлуму? Аллагь булан байлавлуму? Яда буса нечик кёп акъча этмеге, нечик бек бай болмагъа, нечик бу затны алмагъа, о затны тизмеге, булай этмеге. Биз гьар ким оьзюбюзге сорап къарасакъ, илмубузну гьакъындан чы вообще айтмайман. Малыбыз да шо ерде, адамлар къайдан къазанагъанына къарамайгъан азлайым, къайда харжлайгъанына да къарамай. Къардашларым, Аллагьу Таала малны бизге берген сынап къарамакъ учун. Сынав къачан къыйын бола? Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан заманда, къайсы садагъа лап да яхшы деп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: сени савлугъунг бар заманда, сен оьзюнг гьажатлы заманда, юрегингде бираз къызгъанчлыгъынг бар заманда, шо оьзюнгню къызгъанчлыгъынга да къарамайлы, оьзюнгню тарыкъгъа да къарамайлы, Аллагьны ёлуна бермек шо лап да арив деген. Къарт болма да болуп, адам оьле турагъан заманда, савлугъу да ёкъ бу малны башгъа затлагъа харжламагъа. О заман бергенден эсе, адам оьзю тангала оьлемен деген ою ёкъ заманда, савлугъу да бар, бар заты да бар, шо кюйде садагъа бермек, шо артыкъ Аллагьны янында. Ва шолай хасият малны сюеген бар адамда бардыр. Бар адамда бар бу. Аллагьу Таала оьзю Къуранда ону гьакъындан айта. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ва тухиббунал мала гьуббан жамма. Сиз малны сюесиздир, дей, бу къуршалгъан сююв булан. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ва иннагьу ли гьуббил хайри ла шадид. Гертиден де адам малны бек сюе деген. Малны сюймеклик бар. Амма тек Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизге шу малны гьакъындан бир баянлыкъ этип, бир гьадис айта. Шу гьадисге бираз агьамият берип тынгласагъыз, бизин оьзюбюзню хасиятыбыз табылып къала шонда. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: эгер бир адамны болгъан буса, къол толгъан, тавланы арасы толгъан бир малы болгъан буса, шо бирдагъы бир тавланы арасы толуп, ущелье толуп, бирдагъы да шолай мал сюежек эди инсан. Эгер эки болуп къалса, шолай эки тавну арасы толуп малы бармыса, шо уьчюнчюсюн де сюежек эди инсан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب». Адамны ичин толтурмажакъ дей топуракъдан къайры зат. Адам тоймажакъ дей, топуракъ тойдурмай туруп адамны. «ويتوب الله على من تاب». Аллагь гечедир тавба этген адамланы дей. Бу гьали бизин, бу бар деген зат оправдание тюгюл бизге. Аллагьу Таала бизге сынав этип берген шо малны. Биз Аллагьны бек сюебизми? Аллагьны динин бек сюебизми? Яда шу малны сюебизми? Шу заманлыкъ дюньягъа алданабызмы? Ва ахырда шу бизин уьстюбюзню, ичибизни толтуражакъ зат бир топуракъ, дагъы зат ёкъ. О саялы адам ойлашамыса, я, бирдагъы бир зат тюзюп къояйым, шондан сонг токътайман, бирдагъы бир машина алып къояйым, шу, сен нафсынг токътамай бирде де. Сен нафсынг токътамай. Адамны нафсы болгъан сайын дагъы да, дагъы да, дагъы да деп тура. Шу да болса токътайман деп ойлашагъан адам оьзюн алдата. Адам токътай, яда оьзю айта оьзюне: «Аллагь магъа берген, мен де шуну беремен Аллагьны ёлуна», — деп, шолай токътата оьзюн. Яда буса Азраил малайик гелип токътата шо адамны. Дагъы кюйде нафсы тоймай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Анас ибн Малик гелтирген гьадисде айта: адам къарт бола, башына акъ гире, эки зат шону ман бирче къалып дей. Яшлыкъдан тутуп адамда эки хасият къала дей къарт болгъанда да. Бириси الحرص على المال, малгъа, малны сюймеклик, малгъа муштарлыгъы, والحرص على العمر, яшамагъа сюймеклиги. Шу эки зат адамдан таймай дей. Амма тек, къардашларым, бу затлар адамдан таймай деген заманда бир зат да этмей къойса таймай. Амма тек адам Аллагьны сюйсе гьакъ юреги булан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюйсе гьакъ юреги булан, бу дюньяны эсгиклигин англагъан заманда гьакъ юреги булан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыкълары булан къылыкълангъан заманда, адам гьакъ иманны англагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлун танглай. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала кёп маллар айтгъан: «Берейим сагъа, тавланы алтын этип берейим», — деген. Аш-Шифа деген китапда язылгъан гьадис геле, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни йиберип айтгъан: «Сагъа Аллагьу Таала предлагать эте, — деген, — айта, эки тавну алтын этип берейим сагъа, сен къайда барсанг, сени булан бирче юрюп туражакъ, сен шондан харжлап туражакъсан», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Тарыкъ тюгюл», — деген. Не учун айтгъан? Бу дюньяны эсгиклигин англагъан саялы айтгъан. Не учун айтгъан? Неге тюгюл де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу дюньядагъы затны сюймей болгъан, ахыратдагъы затны сюе болгъан. Адамланы арасында байлар да бар, пакъырлар да бар. Аллагьу Таала шо затны оьзюню адиллиги булан этгендир. Байланы да Аллагьу Таала сынап къарай, Аллагьу Таала пакъырланы да сынап къарай. Байлагъа байлыкъ булан сынай, пакъырланы пакъырлыкъ булан сынай. Бай адам байлыгъы булан гюнагьгъа тюшюп болагъанда йимик, пакъыр адам да пакъырлыгъы булан гюнагьгъа тюшюп бола. Гьали шу бизде болгъан шу къызгъанч хасият, биз оьзюн унутмагъа тарыкъбыз ону. Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде макътай олай адамланы, оьзлеге къыйынлыгъы бар буса да, башгъа адамланы къыйынлыгъын алгъа салып, шону кютме къарайгъанланы. Мен, мен деп турмагъа тарыкъ тюгюл адам. Мени оьзюмню уьюм бар, мени оьзюм булай затым бар, мен муну берсем, меникин ким битдире деп ойлашып турмагъа тарыкъ тюгюл. Адам англамагъа тарыкъ: мен бугюн оьлюп боламан, тангала оьлюп боламан, къыямат гюн болгъан заманда ахыратгъа не зат аламан мен деп ойлашмагъа тарыкъ. О гьакъда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа сорагъан болгъан: «Сизин къайсыгъыз бек сюе деген оьзлени варислерине къалажакъ пайыны, малны оьзюню малындан эсе кёп?» — деген. Гьали башгъа сёзлер булан айтгъан заманда, башгъа адамны малын къайсыгъыз кёп сюе оьзюнюкинден деген. О заман асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, бизин бирибиз де сюймей башгъа адамны малын оьзюнюкинден бек», — деген. Гьар ким оьзюнюкин сюе деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сен Аллагьны ёлунда харжлагъан зат, шо сеники», — деген. «Сен сакълагъан, жыйгъан, тёбе этген, тизген затлар, о сени варислеринге къалажакъ зат, сеники тюгюл о», — деген. Шуну англама да англап, биз англама тарыкъбыз. Бизге яхшылыкъ бола. Биз оьзюбюзге ахыратгъа къазанабыз, биз Аллагьны ёлуна харжласакъ. Башгъа гьадисде, Бухари, Муслим гелтире, токъташгъан гьадис. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Гьар гюн, гьар гюн эки малайик тюше, — дей. Эки малайикни бириси айта, — дей: — Аллагьумма аъти мунфикъан халафан. Гьей Есим Аллагь, сени ёлунга харжлайгъанлагъа сен артыкъ этип, шону орнуна дагъы да къайтар», — деп айтып тилей, дей, малайик. Бириси. Биревсю айта: «Аллагьумма аъти мумсикан талафан. Гьей Есим Аллагь, къызгъанып, жыйып турагъан, сени ёлунга харжламайгъан адамгъа сен шо малына талаф бер», — дей. Талаф деген зат — бузулмакълыкъ бер шо малына деп айтып тилей, дей. Малайиклер айта, дей. Ким Аллагьны ёлуна харжласа, Аллагь шону къайтаражакъ. Ким къызгъанып жыйып къойса, шону Аллагьу Таала гьалак этежек. Къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ман лам яшкурин наса, лам яшкуриллагьа». Ким инсанлагъа шюкюр этмей буса, шо Аллагьгъа да шюкюр этмеген болуп къала, дей. Мен бизин юртда дин ишлеге кёмек этеген кёп адам бар. Шолагъа барына да шюкюр билдирме сюемен. Аллагь рази болсун бар адамгъа. Шунда бизде этилинген группа бар WhatsApp-да. Шогъар гьар ай зарплатадан акъча жыйыла. Шонда гьар ай йибереген адамлар бар акъча. Бирлери 100 манатлардан йибере, бирлери 1000 манат йибере, бирлери 10 000 манат, 20 000 манат йибере, гьариси гючюне гёре йибередир. Амма тек шо гьайын этегенлеге, шону гьакъындан ойлашагъанлагъа Аллагь рази болсун. Аллагьу Таала минг керен артыкъ этип къайтарсын. О этеген яхшылыгъын о юртгъа, элге эте. О этеген яхшылыгъын о юртдагъы динге эте. Ва ахыры бу бары затны къайтажакъ оьзюне ахыратда. Аллагьу Таала берген бир манатын минг этип берсин, я Аллагь, ахыратда. Ва Аллагьны ёлуна харжлайгъанлагъа Аллагьу Таала минглер булан бу дюньяда да берсин, кёп харжлап болагъан кюйде, я Аллагь. Шунда гьар бир ишде гьар заман къол узатагъан адамлар бар. Шолагъа айрыча баракалла. Аллагьу Таала рази болсун шолай адамлардан. Динни ишлерине къарсалайгъан оьзюню уьюне ишлери йимик. Шолайлар бар, шолайлар гертиден де шу малайиклени дуасына гирме де гире, ва бизин дуагъа да гире. Аллагьу Таала шолай адамланы бирде де дюньяда да, ахыратда да къыйынлыкъ гёрсетмесин. Шолай адамлар бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, оьзлени гюллемеге ярай деп айтгъан. Бириси Аллагьу Таала оьзюне Къуран берген, охумагъа берген, англамагъа берген. Ва шо Къуранны бергенде йимик шо адам шо Къуран булан охума да охуй, амал да эте. Шо адамны гюллемеге ярай деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу бир тайпасы динни уьйретип болагъан адам, жамаатны гючлю этип болагъан адам, жамаатны бирликдирип болагъан адам, дини булангъы, Къуран булангъы, илмусу булангъы адам. Экинчи адам, оьзюн гюллеме ярайгъан, олай адамлар Аллагьу Таала оьзюне мал берген, байлыкъ берген. Ва шо мал булан, байлыкъ булан шо адам Аллагьны ёлуна харжлайдыр, эртен де, гече де. Шо адамлар юртгъа да кёмек этеген адамдыр, шо адамдыр динге де кёмек этеген адам. Шу эки адамны арасында ёкъ адам, шону гьеч гюллемеге де ярамай, шоланы макътама да макътамагъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. О саялы адам оьзюне Аллагьу Таала илму берсе, илму булан пайдалы болма тарыкъ динге де, жамаатгъа да. Кимге Аллагьу Таала мал берсе, байлыкъ берсе, шо оьзюню байлыгъы булан пайдалы болма тарыкъ динге де, юртгъа да, жамаатгъа да. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: «Сиз сакъ болугъуз къызгъанчлыкъдан», – дей. Гертиден де, шо къызгъанчлыкъ деп айтагъан зат сизден алдагъыланы да гьалек этди деген. Къызгъанчлыкъдан сакъ болугъуз, дей. О саялы, къардашларым, биз ойлашмагъа тарыкъ тюгюл. Мисал учун айтаман. Юртда дин ишлер юрюлмек учун акъчасыз болмай. Мадраса да болмагъа тарыкъ, межитлер де болмагъа тарыкъ, о мадрасаны юрютеген ишлер де болмагъа тарыкъ. Шу межитни ишлерине, динни ишлерине бирев де бир зат да этмей, бир адам янгыз къалып къалса, шо адамгъа да ярамай ойлашма, не мен яп-янгыз кёмек этмеге тарыкъман деп. Шо адамгъа да шолай ойлашма ярамай. Дагъы да булай зат, ким дин ишлеге кёмек этемсе, шо адам билсин, Аллагьу Таала шогъар яхшылыкъ сюйген экенни. Къыямат гюн болгъан заманда шо адамны гьисабы тынч болажакъ. Гьали ойлашып къарасакъ, къардашларым, биревню де байлыгъы да, дюнья ягъы да артгъа барып турмай бу сагьат. Бар адам полностью алгъа барып тура дюнья якъдан. Тюкенлер тюзюле миллионлар булан. Бир-эки тюгюл, кёп миллионлар булан. Базарлар тюзюле, машинлер алына, уьйлер алына. Гьали бир фундамент салмакъ учун бир керпич тюзюп, къалкъын айтмайман, ичи ягъын айтмайман. Фундамент салмакъ учун гете онда ярты миллион азыны. А олай уьйлер биз нече гёрюп турабыз. О не затны англата? Бизинки бар, значит. Бизин бар. Амма тек шу бизин бар затыбыз бизде янгыз уьйде билинмеге тарыкъ тюгюл. Билинмеге тарыкъ дин якъдан. Билинмеге тарыкъ межитлер тюзюлмек булан, мадрасалар тюзюлмек булан, дин якъны алгъа тебермек булан, шо затлар да билинмеге тарыкъ. Шу гьакъда гьали Абу Дарда радияллагьу ангьу насигьат этген. Ва бу асгьаба болгъан, бу айтгъан: «اسمعوا قول أخ ناصح لكم». Тынглагъыз деген эки янындан адамлагъа, сизге насигьат этеген сизин дин къардашыгъызны сёзюне тынглагъыз деген. Гьали Абу Дарда айта, бу сёзлер бизге де тие. Абу Дарда айта: «ما لي أراكم تجمعون ما لا تأكلون». Мен сизин неге гёремен деген, сиз жыясыз, дей, оьзюгюз ашап болмайгъан чакъы малны. «وتبنون ما لا تسكنون». Сиз тюзесиз деген, оьзюгюз яшап къалмажакъ затланы. «وتأملون ما لا تدركون». Сиз умут этесиз оьзюгюз етишип болмажакъ затлагъа. Адам яшамакъны умут эте, адам оьлмейли къалып болмай. Сонг Абу Дарда айта: «فإن من كان قبلكم جمعوا كثيرا». Сизден алда болгъан адамлар, шу бизге де тие, бизден алда болгъан адамлар жыйгъан не? كثيرا, кёп маллар жыйгъан. «وبنوا شديدا», кёп уллу уьйлер тюзгенлер. «وأملوا طويلا», кёп умутлар да тизген олар. Пачалар болгъан, байлыкълары булангъы, фиръавнлар болгъан, шаддатлар болгъан, Намрут болгъан, ким только болмагъан бу дюньяда, нечик только бай адамлар болмагъан, нече минг къуллары булангъы адамлар болгъан, нечесе уллу аскери булангъы адамлар болгъан. «فأصبح جمعهم بورا». Олар жыйгъан зат бары да гьалек болду. Ёкъ гьали бу сагьат бири де оланы. «ومساكنهم قبورا». Олар яшайгъан ерлер, оланы уьйлери къабурлар болду, дей. «وآمالهم غرورا». Оланы умутлары да ялгъан болду, дей. Бу етишип болмай чы адам бары умутларына. О саялы шу сёзлер бизге, барыбызгъа да насигьат болсун, къардашларым. Аллагьны ёлуна харжламакъгъа чакъыраман барыгъызны да. Межит бармы, мадраса бармы? Гьали сиз кёп эшитгенсиздир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзлерин: «Яхшы ишлер этме алгъасагъыз, — дей, — сизин уьстюгюзге етти зат гелгенче», — дей. Шо етти затны ичинде адамны оьмюрю битмек де бар, аврув гелмек де бар, пакъырлыкъ гелмек де бар, къыямат гюн гелмек де бар, дажжал гелмек де бар. Шу затланы бириси гелип, бизге яхшылыкъгъа ёллар ябылып къалмакъ бар. Шо ёллар ябылгъанчагъа адам къолламагъа тарыкъ. Илмусу булан боламы адам пайда этип юртгъа, жамаатгъа, динге, шо борч бола шону этмеге. Малы булан боламы, шону этмеге борч бола. Сёзю булан боламы, шону этмеге борч бола. Иши булан боламы, шону этмеге борч бола. Къардашларым, биз жыйылып бир болмагъа герекбиз. Мал янындан да, сёз янындан да, гюч янындан да, бар янындан да бизин жамаатыбыз алгъа барагъан кюйде. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге, барыбызгъа да англамагъа Аллагьны ёлуна берилеген зат къайда берилегенин. Гьали булай сорав бола, кёп геле. Садагъаны кимге берсе яхшы деп. бизин заманда. Мен башгъа алимлеге де сорагъанман, башгъа алимлерден эшитгенмен, оьзюмню оюм да шо. Бизин заманда дин йимик гьажатлы бирев де ёкъдур. Динни алгъа тебереген ишлер йимик гьажатлы бирев де ёкъдур. О саялы бизин заманда гьатта бир бек-бек къыйынлы гьалда тюгюл буса, башгъа адамлар, шо адамлардан эсе алгъа дин ишлер салына. Мадраса тизмек, межит тизмек, межитге яшлар гелеген кюйде бир зат онгармакъ, ойлашмакъ, шо зат алгъа салына гьар заманда да. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.